Peb lub zos nuav lug nyob nuav tau li kws tas yog 400 lub xyoo los sis lug li lawm. Peb lub zos nuav ces muaj li kws tas yog 158, hab muaj li kws xyaa pua tawm tus tswv cuab. Nuav ces peb suav dlawg puav leej yog Moob. Ntawm no yog ib qho chaw rau koj los saib, muaj ntsis zoo nraug li thaum peb nyob pem Moov Ntsa Thaib teb, tiam sis qhov no nyob rau zos Moob Vietnam. Nws kuj yog ib qho chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li. Lawv kuj ev tau zoo nkauj kawg thiab lawv kuj muaj tej sam thiaj no rau koj los saib liaj saib teb. So welcome. Thaum tuaj mas tsis yooj yim os peb phooj ywg, tab sis ua tiag uv tuaj kom txog ces nej yuav pom qhov chaw zoo npaum li no. Xeem Xuav Haum lossis Hmoob lub zos hu ua Txheeb Siv no nyob deb ntawm Has Nuaj mus kwv yees li 410 kilomev rau sab qaum teb hnub poob ntawm lub teb chaws. Yog yuav tsav tsheb mus nws siv kwv yees li 8 xuab moos. Yog mus ntawm Xa Pas mus rau Xeem Xuav Haum, nws yuav siv ze ntawm 3 xuab moos thiaj mus txog. Xeem Xuav Haum yog ib lub zos Hmoob tab tom pib muaj koob nrov npe. Qhov sawv daws nyiam tuaj rau ntawm lub zos no yog nws huab cua txias, toj roob hauv pes pom deb, thiab nws muab dej tsaws tsag rau sawv daws tuaj ua si. Thaum koj tuaj txog hauv lub zos no, koj yuav tuaj pw cov me nyuam tsev me me uas lawv hu ua cov bungalow lossis cov me nyuam tsev nqeeb uas lawv ua txaus ib leeg thiab ob leeg pw xwb. Kev noj kev haus lawv mam ua tus ua, kev ua si ua raws siab nyiam. Lub zos no thaum ub yog ib lub zos txom nyem tshaj plaws nyob rau cheeb tsam no. Lawv yog neeg quav yeeb txom nyem thiab tsis paub khwv noj khwv haus. Peb nyob ntawm nuav ces txawm cia li lug ua qhov ntawm nuav yog teb, yog toj sab no ces yog qhov kws sab moog tsuas ntsaag hav txwv ces yog 1500 1600 no ces yog fuab cua txav txav thawm xyoo li no ces ua nplej no los tsi sav npluag xwb, ces yug qab no los sav luj hlub tsi zoo, yug npua luj hlub tsi zoo, mas yug ntseg no luj hlub tsi zoo. Li lub no ces qhov kws zoo yog cog pob kws hab ua teb yaj yeeb xwb, hais li zoo xwb. No ces yog txawm cia ua teb yaj yeeb ces txawm cia li haus yeeb ces cov txiv neej yawg los haus, cov quas puj no haus, muaj ib txhia cov hluas no los haus li. No mas yog puav leej haus li ho feem ntau puav leej muaj yees huv nam lub plab xwb, rua qhov tas thaum kws koj tseem nyiam xeeb rua huv nam lub plab ces nam txwv haus yeeb xwb ne. No ces muaj tej nkawm nam txwv ces moog ntsaag teb es mob mob plab yuav yug me nyuam ces kha kha lug txug ntog kiv tam tswb mob dlhau hwv, lawv ob peb tshov yaj yeeb no ces me nyuam nyob twj ywm hab. No ces ho rua kha tau lug txug tsev es li npav lug yug nyuam huv tsev hab, rua qhov tas me nyuam twb muaj yees huv plab hab ne. Qhov kws haus yeeb ntawd ces moog txug rua qhov kws nam xaav tau tab sis moog ua tsi tau noj. No ces tshaib plab ces tshaib plab kawg li, mas yog tshaib tsheej xyoo tom thawj li mas noj qos mas muab qos zoov qos nqeeb ces khawb noj taag mas qhov twg yog koj moog mas koj tsi ceev faj koj hlauv qhov qos mas luv cig li os. Ho yog koj tej nyuj kws poob, tej nyuj tej twm kws poob qhov qos mas pawg lug li os. Li mas vem tas qhov qos muaj pes tsawg mab qos mas khawb noj taag nrho dlu dlav, muab qos khawb noj taag tes moog txav toov txoob coj lug kws tas yog coj lug zawv coj lug noj toov txoob ntuv taag noj li lub no ces ho muab qos npua tej coj lug tsuav coj lug zawv es peb tsis tas noj li. Mas tshaib tshaib plab lug no ces kuv tus muam hlub hab tus yawm yij hlub, ob tug yug tau thawj tus me nyuam tes ob tug muab tis npe hu ua Mov, vim has tas yog nqhis mov dlhau lawm. Thaum twg has tas kuv txiv nrhiav tau ib taus ntsej lug coj lug ua mov kua dlig xyaw zaub mas tsuas puab ua mov rua qhov cub lawm mas puab tseem muab kuv coj lug tu civ, puab tas koj mas zoo nraug thim, zoo nraug thim no ces puab muab kuv tu civ tes puab muab txuj hlab zawm cib cib, muab khi tuag rua tom qaab no ces ib ntsis tes noj mov tes yeej los kha kha tsi taug tais zaub hais mov rua saud ho tsi noj no los tsau ciaj tsau kawg li lawm no ces noj mov taag puab mam muab kuv txuj hlab dlaws xwb. Kuv hais rua puab tas koj ntshai hu loj dlhau hab mas. Thaum nqhis mov dlhau li lawm no ces puab cov muam puav leej muab zawm plaab li ntawd mas noj mov, zawm plaab li ntawd mas noj mov, noj taag tes lawv mam hli hlab xwb, mas thaum ntawd mas nqhis mov mas nqhis tshaaj plaws li. Mas yog qhov kws tias yog tsheb tsheb plab li ntawd no ces moog txug rua qhov kws tias suav dlawg kws tias muaj mob ntau tshaaj plawg li. Lub caij ib lub xyoo es muaj ib lub ob lub sij hawm muaj mob, cov fuab cua nuav hloov es muaj mob mas thaum nuav mas cov me nyuam mas tuag coob tshaaj plawg li, hab cov laus laus mas tuag coob tshaaj plawg li. Mas muaj tej nub mas tuag ob tug. Tej li nuav mas lub nruag nuav mas tsi tau taab tom paam tug nuav tug tod tub tuag lawm no ces muaj ib txhia zoj thoob coj lug ntaus nruag es peb tsis paam suav dlawg ua li ntawd xwb. No ces twb yog vim li nuav es peb yog tias yuav tsum yug pes tsawg tug no, muaj pes tsawg tug yuav tsum yug taag xwb li, es tuag tus tod no tshuav ib tug. Ua li ntawd li lub no ces kuv nam kuv txiv puab yug tau 12 tug peb cov nkauj muam nraug nug lub no ces kuv nam kuv txiv tau yug tau 12 tug. Ntxiv no mus, kuv yuav coj nej mus mloog zaj sab sij huam hais tias lawv ua li cas lawv thiaj hla dhau ntawm txoj kev txom nyem, tsis muaj noj muaj haus, txoj kev quav yeeb quav tshuaj, quav yeeb quav cawv thiab peem tsheej dhau los ua ib pab neeg ib lub zej zog thooj siab koom ntsws, muaj lub hom phiaj thiab lub zeem muag los txhim kho lawv tus kheej, txhim kho lub zej lub zog, kom lawv peem tsheej dhau los ua ib lub zos ib pab neeg muaj koob nrov npe mus thoob ntuj, muaj noj muaj haus, thiab txawj pab yus tus kheej thiab lwm leej lwm tus, thiab tsis tag li ntawd, kom pab tau sawv daws los ua ib tug neeg ncaj ncees, tsis muaj tub sab tub nyiag, tsis muaj kev phem kev qias nyob rau hauv lawv lub zej lub zog. Peb txom txom nyem tes moog txug rua thaum kws xyoo 1990 ntawd, hab 89, 88, 89 moog 90 ntawd no ces kuv txiv ces tau ua tus tswv zog kws nyob rua peb lub zog nuav. No ces vim li cas ua vim nws haus yaj yeeb luj dhau li lawm hab nws muaj cov quav yeeb ntau mas ntsis kheev pub quav yeeb rua luag ne. No ces luag xaiv ua tswv zog tes luag tsaa tes koj xwb lawm. Nws kuj tau tswv zog hab no taab haus yeeb luj tshaaj plawg peb lub zog ntawm nuav. No ces kuv txiv li mas kws tas yog teb chaws li mas muaj ib lub cov kab xeb kws cov daim kws radio hov ntawd zoo kuv txiv noog kws has tas yog xuv xwm teb chaws. No tab sis noog xuv xwm teb chaws tab sis nam thaab nam paub lug Nyab Laj, tsis paub lug Nyab Laj tes tseev tsaam moog tsaam lug seb nrhav puas muaj lug Moob. Ces nrhav nrhav tes hais nrhav tau xib hwb Vam Txoov. Xib hwb Vam Txoov li mas noog noog xib hwb Vam Txoov tes moog txug rua xyoo 92 ces peb tsev tuab neeg kws pib ntseeg li lub no ces pib ntseeg tes thaum ntawd tes suav dlawg nyob nyob tes ntseeg ib yim, nyob nyob ntseeg ib yim, nyob nyob ntseeg ib yim. No tes yog cov leej twg lug ntseeg Vaajtswv tes puav leej cov yim quav yeeb lug ntseeg xwb. Peb tas yog li ntawd ces yuav moog qha txuj moo zoo, yuav tsum qha txuj moo zoo. Mas yog li koj yuav moog qha txuj moo zoo, mas yuav ua li cas moog qha tau? Vim has tas tab tom haus yaj yeeb li ntawd, naj nub haus yeeb xaav mas xaav tau tab sis mas tawm nraag zog tub tawm tsis tau li lub no ces yuav cas qha tau moo zoo. Li lub no ces peb tas yog li ntawd tes peb yuav coj suav dlawg moog cim yeeb, coj moog lem yeeb, cais yeeb kws yog cim yeeb lub no ces peb suav dlawg li mas moog thaum mas suav dlawg ua teb yaj yeeb no ces peb li mas cov thawj coj peb li mas moog dlob teb yaj yeeb, moog dlob pov tseg, dlob pov tseg luam yeeb nyob tej tog tsev tej muab dlob pov tseg, moog dlob teb yaj yeeb, dlob tej taag li lub no ces peb moog huv tsev peb moog qhuab ntuas qhuab qha, mas muaj ib txhia peb moog tsoo teeb kub lub, moog tsoo yeeb thooj tsoo pov tseg li. No tes moog tsoo ib yig dlhau rua ib yig, ib yig dlhau rua ib yig li, li mas coj suav dlawg moog lem yeeb rua peg hav zoov tej, coj moog lem yeeb rua peg hav zoov tej, ib qho dlhau rua ib qho lem huv zog tej ua li hov no tes 95 moog txug rua 2005 tes yog 10 lub xyoo tes peb li mas cim tau yaj yeeb, luam yeeb hab cawv peb yaam hov ntawm nuav. Ub, txoj teeb las nkas kawg na tus no. Ua los neb xwb paab los? Zoo siab zoo siab. Ua los, neb yog xib hwb dab tsi ne? Nyiaj Tswb Vaj yog, xib hwb Ntsuab yog twb tsis tau nug nws meej, nws xib hwb Ntsuab dab tsi no? Ntsuab Xwm Ham yog. Zoo siab. Kuv hu ua Txooj Xyoob no. Txooj Xyoob, xeem Xyooj, Txooj Xyoob, xeem Txooj Xyoob nyob hauv lub zos Txheeb Siv, yog ib lub zos uas zoo heev. Lwm zaus muaj sij hawm peb rov tuaj no los kom thiaj nco tus kwv tij no. Ua tsaug. Nej puas txawj hais lus Meskas? Txawj lawm. Sim hais lus Meskas kuv saib mloog saib. Nej sim hais tias ib ob peb no saib. Oh, good. Good job. Rau siab kawm na. Kuv muaj ib co xeeb ntxwv luaj li nej thiab os. Bye bye. Txom nyem dlhau hab nqhis mov dlhau hab tsis muaj khaub dluag naav li hab ces peb muab kiag Mathais tshooj 6 nqe 33 hais tias mej nrhav Vaajtswv lub teb chaws ua ntej es Vaajtswv li mas muab tej nuav rua mej no ces peb muab peb nqe Vaj Lug Kub no coj lug ua lub xaab cum peb cig rua pawg ntseeg, txham tsaa pawg ntseeg Moos lawv le kws tas yog peb nqe Vaj Lug Kub hov no ces peb li mas thov Vaajtswv no ces yog muaj ib lub sij hawm no ces Vaajtswv li mas rhoov saib peb li mas lug paub tau tas mej moog tsi tau rua nplaj teb ces ua rua kuas nplaj teb tuaj. No ces peb tias o, yog lauj, yog lauj, qhov no mas yog Vaajtswv dlej saib lug moog tsi tau lawm tas ua rua kuas nplaj teb tuaj lauj no ces peb li mas tias o, yog le yuav ua rua kuas nplaj teb tuaj no ces qhov ib tuaj yuav tsum tau ua kiv, vim thaum ntawd tas yog kiv npua kiv twm, mas lub caij ntuj nag tas zuj zog tswb hauv caug mas yoov yaa tsheej paab tsheej paab mas koj ua paa luj me ntsis no ces koj yeej nqog yoov plawg lug li, tsheej xyoo twb tsi muaj tuab neeg tuaj li. Mas yog li ntawd mas yuav ua rua tuab neeg nplaj teb tuaj mas yuav ua kiv no ces peb moog ua kiv, ua tau kiv txom txom nyem no suav dlawg kws tas yog khaub dluag twb tsi muaj hloov khau tsi muaj tsau, moog ua kiv moog ua xi mas twb tsi muaj txhais khau tsau moog kwv taw laj xwb es taag kis moog ua ua es xi mas muab kwv taw tum tum lawm tawv taag no ces tsaus ntuj no ces ho tsuas muab tej nam nplooj mab nplooj toos coj lug txhuam rua es taag kis rov qaab laug ces rov qaab ua xwb li ntawd. Ces peb ua li ntawd xwb ces peb ua tau ib ob lub xyoo ces peb ua cov kiv nuav tav tav taag ces peb tias o, tsi tau muaj tuab neeg tuaj li hab no ces peb ntim suab peb moog nrhav cov nam qeej toos tawg paaj hov, moog nrhav peg hav zoov lauj, coj lug cog lauj, coj lug cog taag no los kuj tsi muaj qhua tuaj pes tsawg hab no ces tsi tau lauj ces peb yuav ua lub khw lauj, ua lub khw es luas thiaj li tuaj lauj no ces peb li mas ua lub khw no ces peb ua dlib li kws tas yog 10 kilomev nyob rua ntsaag nuav no ces peb li mas ib a thiv peb nqug ze me ntsis, ib a thiv peb nqug ze me ntsis no ces peb li mas ua cov paab kws tas yog paab nuav yog cov peev kws tas cov khoom kws peb coj moog tso rua ntsaag peb lub khw yog dlaab tsi, leej twg muaj tsib lub ncuav ob tug ntses tes muab lug. No ces yog leej twg muaj qaib tes nqa moog, ib lub taub no los nqa moog, muaj ib seev nplej nqa moog, ib tij yam dlaab tsi tej nqa moog. Li ntawd no leej twg muaj tej nkauj nyias muaj phuam, muaj tej lub teev tsoov li kws tej lub nuav los muaj tej lub tij yam dlaab tsi no ces hle taag huv tuab si li. Nyob sau koj civ no los koj hle xwb, peb coj moog tso rua ntsaag es kuas nwg peem tsheej lub kiab, vim twb tsi muaj tuab dlaim nyiaj moog yuav khoom tam kiab coj tso huv ne. No ces yam koj hle koj civ, tsoos rho koj tej khau tej nuav huv tsev muaj dlaab tsi tes nqa moog tso rua qhov ntawd xwb. Ho yog tes ua tes ua li cas, ib paab tes yog, ib paab tes coj suav dlawg kws tes laub pas nqug hlua tua neev tej hov, ho ib paab tes yog paab kws tes ua yeeb yam, ua yeeb yam suav dlawg tes o, tsi tau kawm es yuav ceev ua no tes yuav tsi tsaug yuav li ko cog xwb moog tshawb fawb tuab neeg txuj kev txawj ntse dlaab tsi na. Peb Moob ua neej li cas tes koj ua li ntawd xwb. Ib zaaj yeeb yam tes yog zaaj kws Moob tsi muaj tsev dlej es dlha tam haav khaub. Ib zaaj yeeb yam tes yog zaaj kws Moob tso qaib tso npua. Ib zaaj yeeb yam tes Moob yug nyuas ntau heev. Ib zaaj yeeb yam tes Moob tsi tau 10 xyoo los Moob cia yuav puj yuav yawg, es yog tseem ua kws cia dloog me nyuam, laim me nyuam tej nuav los me nyuam cia yaa rua tom haav khaub tej tso dlha moog khaws me nyuam tej hov tej no ces ib zaaj tes yog haus yaj yeeb, ib zaaj tes haus cawv, ib zaaj kws tes yog tsi muaj mov noj tes noj qos tej no mas peb ua cov no mas tuab neeg mas tuaj saib coob. Yog tuaj saib coob tuaj saib coob tes peb mas nqug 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 lug tes peb li mas pawg ntseeg li mas yuav lub khw, yuav aav ntsaag kws lub khw kws meej nkeeg nkeeg hov ces peb li mas ua cov hov no tes lub khw hov yog pawg ntseeg lub. No ces peb ua lub khw hov, yog leej twg muag lub khw ntawd yuav tsum tau muab ib feem 10 pub rua Vaajtswv. Ua tau lub khw taag li lub no ces peb li mas ua kws cov kiv kws ncig nuav rua cov dlej tsawg tsaag kws tod rov qaab lug. Hov no ces yog kuv tsi xyeej tsi coj mej moog xwb tab sis yog puas taag mej moog peg moog le moog tuaj ntsaag tuaj ne? Moog peg nuav moog lawm no tes mej moog no tes moog tsi yog kiv na. Tes yog tuaj ntsaag tuaj os. tuaj ntxeev tuaj no ces ntug kiv ntxeev khwb moog txug ncua tom haav plig laug hov no ces yog nws ib txuj kiv xi mas taj taj, koj moog tsis mob ci mas koj moog mas yeej los ob leeg mas yeej tuav teg tsawv mas pheej tsis yeej moog li xwb. No ces koj moog txug ncua tom ces koj hlab li kws tas yog 50 mev hov moog txug ncua ib lub paag dlej ces lub paag dlej nuav lub paag dlej kws peb ua kev cai raus dlej. Hov ntawm lub paag hov moog txug ncua pem lub tsaag dlej plawv lub no ces hov ntawm nuav ces kev nci toj, nci toj hab kev nqaim hab kev nplua hab muaj zaub kis plev tuab neeg hab os. Puab moog rua pem mas txawm yog kev nqaim hab kev nkhaus no los puab pum muaj ntau yaam tej kauj mab dlej tsaws tsaag luaj ntau yaam ntau tsaav li lub no ces puab moog hov rua pem ces puab yuav tsuj tau dluab ntau tshaaj plawg li. Thaum kws dhau kiag ob lub tsaag dlej hov tawm rua tod ces muaj 100 mev lub no ces muaj ib txuj me pum pum txuj kev kws tog tog luj hov txawm ntxeev hab txuj kev aav. Koj yuav moog txuj kev aav hov ntawm nuav rua tod yog ntuj nag mas tseem nplua hab os. Koj tsis ceev faj tog koj ncu xwb koj nyob nraag qaab kis os. No ces tseem muaj tib lub qhov kwj cov mej tuam mej taug cov hov mas yog ib yaam nkaus li kws tas muaj ntxiv nyaav kev li kws mej suav dlawg cov no mas ceev faj hab os. Tog nov xwb nrov ntaab tas koj txhub puv nkaus qhov kwj huv hab os. Yog koj moog dhau cov nuav txug tas koj li maav los txug tim kws mo nuav peb noj mo tias peb siv 5 lub xyoo, kws xyoo 2010 txug 2015 tas 5 lub xyoo ua kaw qaib kaw npua tu vaaj tu tsev mas peb tsis li maav xyum ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw txhua tsav txhua yaam tej li no peb ua tau kws 5 lub xyoo li ntawd moog txug 2015 no ces nom tswv muab daim ntawv tuaj has tas peb koob yeem rua mej qhov chaw nuav yog qhov chaw toj ncig. Vim has tas peb qhov ntawm nuav yog tsis tau daim ntawv ntawd mas koj yuav ua tau zoo npaum li caag ua, nom tswv tsis pub tuaj, tuaj tsis tau. Ib paab tes moog tsaav tsheb kawm tsaav tsheb, ib paab tes kawm ua zaub mov, ib paab tes kawm ua tu txaaj chaw, ib paab kawm kws tas xyaw tej kas fes tej dlej nuav haus, ib paab tes yog kawm coj tuab neeg los peb muaj 10 ntau paab nuav tes li maav tso puab moog kawm ces puab tau daim ntawv pov thawj ntawd tes peb li maav xaa puab moog, xaa puab moog. No ces yog peb nyuam nuav tes li maav tso kws suav dlawg kws tes yog nyob rua qhov ntawm nuav ces cov kws moog tes moog thiab yog peb tsis muaj dlaab tsi li hab yeej txom nyem hab ces peb tsuas muab ib tug kws tes tuab tug cwj kws sau ib phoo ntawv me me dlaav xwb tes nuav xwb tes puab moog tes puab ua tau dlaab tsi no tau li caag ua ces puab rov qaab qha pub rua peb no ces 2015 moog txug 2020 ces peb ua tav qaib nuav. No ces peb lub zog tes peb moog tsib theem li nuav, theem ib 10 lub xyoo lem yeeb lem cawv hab lem luam yeeb yaaj yeeb, ho 5 lub xyoo hloov hlwb kws tes yog coj suav dlawg kawm kuas suav dlawg nkaag sab to taub moog rua huv Vaaj Lug Kub, ho 5 lub xyoo kws tes ua vaaj ua tsev ua kev kaw qaib kaw npua ua tsev dlej ib puas yaam tsaav, ho yog 5 lub xyoo li nuav tes tso suav dlawg moog kawm kuas muaj daim ntawv pov thawj lawv kws nplaj teb lub xyoo hov moog tsis yaav tom ntej lub no ces yog yuav moog sau cov nplej kws sav sav lug pub rua Vaajtswv no ces tam sim no peb tseem nyob rua theem thwv tsib. Tam sim no ces peb taab tom khu kuas zoo tuaj zoo heev dlua tuaj rua kuas peb lub zog nuav kuas tau qaab ntuj koob yeem no, qaab ntuj kws tau daim ntawv qaab ntuj koob yeem no tes peb taab tom kws nyob rua qhov ntawm nuav no ces ib nub tes peb lub zog tes chib ib lim thoob plawv lawm. Tes tsis yog tes yog suav dlawg moog chib ib lim thoob plawv tab sis mas kuv nyob nuav kuv chib kuv lub tsev, tes kuv chib kuv lub tshaav phuam, tes kuv chib ntu kev kws nyob ntawm kuv moog txug ntawm kws koj. Tes koj tsuas chib li hov moog tes ib nub tes chib ib zag, ib nub chib zag tes nub nub tub dlu li no mas. Qhov ob tuaj mas koj has tas yog ua li cas ua suav dlawg yuav coob li nuav, suav dlawg yuav mloog lug li ntawd li lub no ces yog hais pub rua peb suav dlawg no ces yog tas tsis muaj Vaajtswv suav dlawg tsis koom ib txuj kev ntseeg mas ua tsis los li, ua tsis los li. Qhov no yog qhov thwv ib tuaj mas suav dlawg kws tes yog yuav muaj txuj kev ntseeg, ho qhov ob tuaj mas lug rua cov thawj coj cov xib hwb, lug rua cov nom cov tswv yuav tsum tau koom ib lub sab, txhais li tsis muaj tus pej xeem kws nyom tau. Ho yog ib yaam nkaus li kws tes yog lug rua cov thawj coj cov nom tswv mas cov xib hwb tsis koom ua ib lub sab lawm ces nyias muaj nyias ib paab lawm ces kuv tes ua no los yawm xeeb ntxhw taug xaiv rua tod, puab tod muaj ib paab, tom nuav muaj ib paab, mas xeem nuav muaj ib paab, xeem tod muaj ib paab, xeem nuav ua xeem nuav tsis koob yeem ces peb ua tsis los. Mas yog peb cov nom tswv cov thawj coj tag nrho cov thawj coj ntawm txhua xeem peb koom ua lub paab, ib paab ces cov nom tswv cuab ces puab nyom nyom tsis taus puab tes hu, lub pob zeb ruaj dlhau tso tseg xwb lauj no ces puab nyom nyom nub puav tes puab cia tso tseg xwb tes puab keej yug li lawm xwb. Mas qhov nuav yog qhov kws yuav tsum suav dlawg koom tau sab os. Muaj tej lub zog ua tsis tau twb yog vim cov thawj coj nws muaj nws ib paab, nws coj nws ib yaam, cov nom tswv nws coj nws ib yaam li lawm lub no ces cov xib hwb peb nws coj ib yaam li ces peb ua tsis los lawm. Kws mej hnov tas peb teb chaws Vietnam muaj cov ntseeg Vaajtswv lawm, txom txom nyem hab tsaug tsaug txom txom no ces mej yeej naj nub thov Vaajtswv paab pub rua peb, hab mej muab kev cob qha pub rua peb le nuav no ces Vaajtswv lug saib peb ces peb lub neej txhad le nce ib theem ib theem zuj quas zug rua yaav, rua lug txug rua naj nub nyuag nuav le. Ua mej suav dlawg tsaug, thov Vaajtswv foom koob moob pub rua mej ua le puas taag tub hais pub rua mej lawm. Vaajtswv coj mej tuaj, tuaj has tas yog le ntawd mej cov lug thov Vaajtswv tag le caag ua le nuav no ces qhov nuav qhov kws Vaajtswv xaav kuas mej pum, mej rov qaab moog no los mej tsuas kub sab hab tsuas rau sab thov Vaajtswv paab pub rua peb suav dlawg. Hais rua peb suav dlawg tsoom kwv tij neej tsaa no ces yog peb tuaj rua lub teb chaws twg tuaj no los peb tuaj nqeg rua lub tshaav nyuj hoom kws nyob rua Hà Nội, kws yog lub sân bay Nội Bài, lub no ces yog lub tshaav nyuj hoom ntawd. Koj ntseg rua qhov ntawd no ces yog tuaj lub tshaav nyuj hoom ntawd tuaj rua pem peb ces nws muaj cov tsheb, yog koj nplav koj xaub ib lub tsheb qhua thauj tuaj no los yeej muaj cov tsheb qhua nuav ho yog ib yaam nkaus li kws puab cov kws coj coj tuab neeg ncig teb chaws peb no yeej muaj Moob ntau ntau le. Ib yaam nkaus kws tas yog lug rua tub ne, lug rua kws tsaav nyiaj ne, lug rua puab cov kws coj coj cov tuab neeg kws saab nrau no ces mej hu rua puab hu rua kuv no leej twg no los peb li mam ntshai cov tsheb nuav tuaj tog mej ntsaag tshaav nyuj hoom tuaj. Ho yog mej tuaj mej xwb mej tsi yuav cov tsheb kws xaub nuav tuaj li no ces mej ncaaj nraim moog rua lub tshaav tsheb kws tas peb hu tas lub tshaav tsheb Mỹ Đình, bến xe Mỹ Đình no ces ho tas muaj cov tsheb coob coob kws tas yog ib mos ib nub no los puav leej muaj tuaj coob coob rua pem nuav. Koj pw cov qhov chaw kws zoo no los muaj, ho cov qhov chaw kws hum hum no muaj no ces tuaj ntsaag lub tshaav tsheb kws Mỹ Đình ho tuaj rua pem peb nuav ces yog 400 ntau tus phaj zeb. Taab sis 400 ntau tus phaj zeb ces koj tuaj txug ncua peb lub xeev Lais Tsau, tuaj txug ncua peb lub xeev Lais Tsau tes muaj lub tshaav tsheb ntawd ces koj li mam qhov ntawd tes muaj tsheb, yog koj xaub tsheb qhov ntawd tes nws muaj tsheb qhov ntawd tuaj rua peb lub zog, ho yog koj paub rua peb lub zog ces koj hu rua peb ces peb li mam ntshai tsheb tuaj tog koj tim lub tshaav tsheb Lais Tsau nuav tuaj rua hov peb lub zog nuav. Tes tim qhov ntawd lub tshaav tsheb Lais Tsau tuaj rua peb lub zog nuav ces yog 30 dlaim phaj zeb, yog kilomev, 30 kilomev. Ces yog tuaj hov ntawm peb lub zog nuav, yog lug Moob hu ua zog Txheeb Swv no ces zog Txheeb Swv no, ho lug Nyab Laj no ces hu ua Sin Suiv Hau no ces yog lub xav tes yog xav Sin Suiv Hau, peb lub moos tes yog huyện Phong Thổ, ho peb lub xeev tes yog tỉnh Lai Châu no ces qhov nuav yog qhov kws hais pub rua peb suav dlawg. Yog mej suav dlawg xaav paub peb lub zog tes mej sau rua sau fuab cua YouTube has tas Sin Suiv Hau no xwb ces nws tawm taag nrho peb lub zog hov ntawm nuav li lawm no ces qhov nuav tes hais pub rua peb suav dlawg nuav. Peb zoo sab tog txais peb ib tsoom kwv tij neej tsaa nyob thoob qaab ntuj, mej suav dlawg tuaj no peb suav dlawg zoo sab tog txais mej txhua leej txhua tug huv tuab sab le hab. Tuaj no los peb yeej taab pov rua mej lug rua kev noj kev nyob kev moog lug tej no los tiv thaiv lug rua nom tswv txhua tug no los peb yeej taab pov taag nrho pub rua mej suav dlawg. Peb zoo sab tog txais mej suav dlawg txhua leej txhua tug, suav dlawg nyob zoo.